Gigi! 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 Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Asma sinfonico! Bello! E borga di sotto! L'ho fatto apposta per iniziare a tralap! E per i calcini altrimenti inutile sto pettino è cosa! Per essere una pubblicità! E poi sempre la stessa! Non ti ompro, Barbaro! Tu mi fa schifo! Con cos'è sta osi pupaccini del Barbaro! Sembra un pupaccini di mattina! E' sano e stai citando il boeco! Senti, ma li salti osi Vampirello! Vampire! Vampirello! Edward! Bella! Bella! Venedì mattina! Maurizio attacca il telefono! Venedì mattina! Venedì mattina! Cosa fai nel tempo libero? Venedì mattina! Ma ammazzo gli alunni! Ma di solito seguo Angelio Alessandro, ma quando mi viene una mano, lui segava un pollo! Io segavo le mani! T'è una alzheimer! Maremma puttana No, è quella a destra Parami, paraculo La destra, sì, ovviamente No, quella non è a destra, è il diritto È il diritto privato, è il diritto romano Non è il diritto È il starto Ma come? Ma che cazzo? Ma no, no, quella forte E non l'avevi capito? No, quella forte Ma scusa, non posso scanzarmi e poi farmi la mossa? There's something on your face It was pain There's something, no, me la faccio un giro più tra un po' There's something on your body It was venerdì mattina Che sculo però, eh Sfiga C'è il purlento del barbo di venerdì mattina Ma ci si rende onto In che mondo si vive Amore, venerdì mattina va a fuoco No, fammi più modi Cito Che pisciate C'è tipo l'eletticità Vai, vai Un altro bug È LTSurge Senti È acqua È la cascata di sotto E se lo porti nella cascata? Magari casca nella cascata Mettiamo il casco Poi casca i capelli Guarda lì Guarda È rintontolito È il momento buono Prendi il mio colpo segreto VENERDI MATTINA VENERDI MATTINA VENERDI MATTINA VENERDI MATTINA Semmà saprò una buona FIFA VENERDI Ma ti riesce? Ma sì Desiderai uno scoppio in testa Ecco l'accontentato Anche due o tre Ma rifallo E ti anche pure il resto Sì Semmà togli un cazzo È uguale Però è bello È bello a vedessi Qual è quell'altra vostra marveccia? Eh praticamente fai Sì Sì È uguale Wow Wow Jackie Chan Wow Detto l'ha risvegliato Altro che Ma togli un cazzo Ti restano pochi secondi di vita No hai sbagliato Hai sbagliato Madonna e ste mosse Lorenzo io te li nego come figlio Se non riesci a ammazzarlo con la mossa What a catà Letto non sei più mio figlio Per me sei morto Basta Attenzione Ultimi istanti finali Attenzione E c'è i brindisi Si stanno combattendo Mentalmente Attenzione Attenzione È nata una corsa Attenzione È l'anno la battaglia finale E muore Pace Mi crocifiggerei per lei Mi picchierò Taccacca panni su pei culo Mi crocifiggerei per lei Adesso Oddio Per durante la terza Vieni Divisione di show scientifico Sai cosa c'è adesso Vero Qualca puttana Le trappole di Valtteri Della round No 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 L'aruna Aruna con E Aruna con E C'è un giocatore Si chiama Aruna con E Cazzo No Vai Lo sgabuzzino Nell'orciacone Attenzione C'è un giocatore C'è un giocatore C'è un giocatore C'è un giocatore No Ma lo devo affrontare davvero Mi sa di sì Ragazzi Preparatevi Almeno mezz'ora di video Tutto uguale Oh Bella si immagina Cos'è questa Sarà un computer Dio I microchip La memoria del liceo Tutti i voti Tutti gli studenti Oddio I pareschi Ma lo faccio via La palla Giocavo la palla Indipendent Indipendent Direi brutta faccia Davvero E mi sa Aspetta